Mumpung masih punya stok telur di rumah dan bingung mau bikin sarapan apa, ya udah mari kita buat tornado egg. Karena bikinnya nggak gampang tapi serius ini enak banget, kalian mau cobain. Nah, di sini aku pakai 3 butir telur aja. Jangan lupa tambahin sedikit kaldu ayam. Lalu kocok lepas seperti ini. Kuncinya di sini nih, biar telurnya makin enak, aku pakai Blue Band yang satunya mengandung omega 3 dan omega 6, bikin makanan lebih gurih dan bernutrisi. Oh iya, sekarang Blue Band cuma 9.900 loh. Nah, ini pannya udah panas, lanjut masukin telurnya. Jujur ini bikin tornado egg ini gak gampang, aku sering gagal dan akhirnya berhasil, walaupun gak sebagus yang lain, tapi gak apa-apa. Yang penting rasanya. Nah, ini udah jadi, lanjut aku bakalan tirisin ke nasi goreng. Gak apa-apa bentuknya seperti ini, yang penting rasanya enak. Nah, kalau kalian mau bikin tornado egg juga, wajib banget pakai Blue Band ya. Selamat mencoba.